Hola a todos. En la presente clase les voy a enseñar cuáles son los 10 verbos más importantes y más usados en el idioma español o en el idioma castellano. Los 10 verbos más usados, lo que llamamos the 10 most used verbs in Spanish, son estos 10, pero quiero hacerles la aclaración de que los primeros 4, por lo menos, o los primeros 5, son indiscutiblemente los verbos más importantes del español. Los últimos 5 o los últimos 4 pueden ser un poco más controvertidos. Algunas personas los colocarán en la lista de los 10 más importantes, otras personas quizás elijan algún otro verbo que sea un poco más importante, un poco más usado. Para mí, esta es la lista de los 10 verbos más importantes y usados del español. Les vuelvo a repetir que los primeros 5 verbos probablemente sean los más indiscutidos, porque son claramente los más importantes. Bien, los verbos son ser, estar, haber, tener, ir, querer, tomar, decir, mirar, ver. El verbo ser equivale al verbo inglés to be. El verbo ser, al igual que el verbo estar, los dos se traducen en inglés con el verbo to be. En algunas de nuestras primeras clases de español ya les expliqué la diferencia entre los verbos ser y estar. Brevemente explicado, les puedo decir que usamos ser para indicar estados más o menos permanentes y usamos estar para estados más o menos impermanentes. Por ejemplo, yo soy Rodrigo, I am Rodrigo, right? Un estado permanente, esto no va a cambiar. Yo estoy feliz. Un estado de felicidad es un estado mudable que puede cambiar. Por lo tanto, usamos el verbo estar y no el verbo ser. ¿Bien? I am happy. El tercer verbo de mayor importancia es el verbo haber, to have or to be. Este verbo equivale al verbo inglés to have, en el sentido de que es el verbo utilizado en español como verbo auxiliar para los tiempos verbales compuestos. Del mismo modo que en inglés utilizamos to have para los tiempos verbales compuestos como verbo auxiliar, usamos el verbo haber en español. Por ejemplo, ya he comido. I have already eaten. Have. I have already eaten. Así que usamos el verbo haber con la misma significación, con el mismo sentido que utilizamos el verbo to have en inglés. Pero el verbo haber en español tiene también una acepción que corresponde al verbo to be del inglés. Cuando queremos indicar que existe algo, por ejemplo, hay mucha agua aquí. There is plenty of water here. So, to indicate that there is something, that there is, in English we're using the verb to be. To say is, there is. In Spanish we use the verb haber. Así que utilizamos el verbo haber para indicar la existencia de algo, del mismo modo que en inglés utilizamos el verbo to be. Bien, cuarto verbo, tener. El verbo tener equivale al verbo to have del inglés en cuanto a pertenencia. Cuando indicamos que poseemos algo, utilizamos el verbo tener, del mismo modo que en inglés usamos to have para indicar la pertenencia o la posesión de algo. Por ejemplo, I have a blue car would be, yo tengo un auto azul.
Yo tengo un auto azul. I have a blue car. Utilizamos el verbo tener para indicar la posesión de algo. Auto es la palabra que utilizamos para car. En algunos países hispanohablantes se puede utilizar la palabra carro en lugar de auto, pero son palabras sinónimas. La quinta palabra es el verbo ir, the verb to go. En español, el verbo ir no solamente tiene la relevancia de ser un verbo muy usado para indicar trasladamiento de un lugar a otro, sino que también tiene la importancia de ser un verbo auxiliar que también se puede utilizar para formar el tiempo futuro. Como pueden saber, el verbo futuro, futuro simple, podemos armarlo así. Yo comeré para indicar I will eat, o podemos también decir yo voy a comer para indicar I am going to eat. Del mismo modo que en inglés tenemos dos formas de armar el futuro simple, utilizando el verbo modal will o utilizando los verbos auxiliares to be y to go, I am going to. En español utilizamos el verbo ir, yo voy a. Bien, y luego el verbo en infinitivo. El sexto verbo en importancia para mí es el verbo querer, to want to something, or also to love. El verbo querer significa to want. Yo quiero comer. I want to eat. También puede usarse como verbo modal. Yo quiero ir. I want to go. Yo quiero agua. I want water. En los dos primeros casos está funcionando como verbo modal, porque viene seguido o acompañando un verbo. El verbo querer también significa to love. En inglés usamos to love tanto para amar en exceso o para amar discretamente. En español utilizamos el verbo querer para indicar to love, pero de una forma más discreta, más light, y el verbo amar para to love de forma un poco más entregada. ¿Bien? Luego tenemos el verbo tomar. El verbo tomar corresponde al verbo to take del inglés. Pero también en algunos países de América Latina, el verbo tomar puede indicarse para decir beber, to drink something. En España y en algunos países latinoamericanos no utilizamos el verbo tomar para indicar to drink. Se usa en cambio el verbo beber. Sin embargo, en muchos países latinoamericanos, tomar y beber, to drink, son sinónimos. Sinónimos. Del mismo modo que en inglés podemos decir to drink or to eat, or to have. I will eat my food, I will have my food. I will drink my water, I will have my water. ¿Bien? Así que tomar puede ser también to drink. Y tomar, por supuesto, es to take, tomar algo. El octavo verbo es el verbo decir. El verbo decir corresponde al verbo to say. Dime, tell me. So, we also say dime. When used in the imperative form, cuando lo usamos en imperativo, equivale al verbo to tell del inglés. Tell her this, or tell her that. Dile esto, or dile aquello. Okay? So, this verb decir, el verbo decir, puede corresponder al verbo to say, or al verbo to tell. Bien, noveno verbo,
el verbo mirar. El verbo mirar corresponde casi siempre al verbo to look del inglés. Y el verbo ver corresponde al verbo to see del inglés. ¿Ok? Estoy mirando la televisión. I'm watching TV. Así que el verbo mirar también puede ser to watch. ¿Bien? To watch. Estoy mirando una película. I am watching a film. Te estoy viendo bien. I am seeing you all right. Estoy viendo claramente. I am seeing clearly or I'm seeing fine. ¿Ok? Bien. Volviendo al verbo tener, hay otra aplicación de gran importancia del verbo tener. El verbo tener también puede utilizarse parecido a un verbo modal de esta forma. Tener más que es igual a to have to. To have to. For example, por ejemplo, yo tengo que ir. Yo tengo que ir. Es lo mismo que decir I have to go. Y esta es una acepción extremadamente utilizada en el idioma español. Por eso, esta es una de las razones por las que amerita tener este verbo tener entre los primeros 4 verbos más importantes del español. Bueno, nos quedamos por aquí. Les agradezco que me hayan acompañado hasta aquí. Si tienen sugerencias o preguntas, no olviden escribirme, que como siempre les contestaré a la brevedad. Gracias.